Sudah. Kemudian berikutnya, yang ketujuh, yaitu qada dan qadar Allah kepada makhluk, semua telah ada ketentuan dalam ilmu Allah yang azali. Tidak ada perubahan lagi. Namun Allah menyuruh kepada kita untuk selalu berusaha dan berdoa kepada-Nya bagaimana dua hal tersebut. Artinya, qada dan qadar ka lheueh menentukan hana ubah. Lalu kemudian doa dan usaha geuyue tapeutimang lagée doa usaha kira-kira peue faedah karena qada qadar ka meukri, tapeutimang lagée qada qadar keupeue yum doa dalam huköm jih. Hal dua macam nyoe supaya bék kira-kira maséng-maséng saboh jalan meukleh keudroe, óh tapeurumpok doa beuna qada qadar bék reuloh. Hal nyoe neusampaikan oleh Abi di Banda Aceh atau Abi Haji Muhammad Daud Hasbi. Mudah-mudahan jawaban tersebut merupakan salah satu daripada jalan keluar geutanyoe han tamumat deungon hakikat tok dan han taboi hakikat pula. Terima kasih. Mohon Abi menyampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Puji dan syukur pada Allah Subhanahu wa Taala, selawat dan salam kepada Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada seluruh keluarga Nabi, sahabat-sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in sekalian. Yang geutanyoe hormati pada Abu, ya, Paya Pasi dan beserta keluarga, ada dua guru. Yang geutanyoe hormati kepada Teungku Mualem nyang kucok that neuduek ngon geutanyoe. Kucok that. Nah, alhamdulillah, gobnyan seumangat. Nyoe ukeue muzakarah, ukeue meunyoe Teungku Mualem jadée geuduek, seuluruh Aceh tayue peugah kiban. Neuseuôt mantong beu-o nyoe. Ya. Lhée uroe lhée malam. Ya, kalon peugah Abi Jafar, lhée uroe lhée malam. Ya, hinoe tapeuduek cit, bak Abu Keudè Dua tapeuduek, nyoe seuluruh Aceh. Ya, tameulakée beuseuhat seulalu dan sukses seulalu. Ya, amin hana neukheun, amin. Amin. Lakée tapompa bahan bocor. Oke. Kemudian nyang geutanyoe hormati kepada Abu Abi Ayah Walid Peumateri seluruh Aceh, walaupun sidroe teumpat. Ya, di Abdiyah pat na sidroe Teungku Yazid, pokok seluruh Aceh. Ya, Abu Madinah ben pike droeneuh ubeut. Seluruh Aceh acara nyoe, alhamdulillah, tameulakée bak Allah beuna manfaat dan beujroh bak Allah Subhanahu wa Taala. Di lôn teupike lôn sabe tiep-tiep thon. Pakon rab-rab seuneulheueh. Memang kadar-kadar meunoe Teungku. Bèk neukhem Yahmin. Kadar-kadar ka meunoe, hana pat tapike lé. Teuma na tameudoa uroe nyan, "Ya Allah, Tuhanku, bèk seuneulheueh that." Ka meuteumé lumbôi rab seuneulheueh. Ka sarah teubèe keu seuneulheueh. Tapi beuneuteupeu nyan ka lheueh na dalam qada qadar Allah. Ha, ban nyoe lôn peugah keusimpulan, hana payah tapeugah. Teuma kiban cit hana beurubah lé, meunoe di jih. Nya meunan. Allah na neumarit di dalam, peue kheun, dalam Al-Quran, lôn lop ilée sabab ka teulat. Ya, yamhullahu ma yasha wa yusbitu wa indahu ummul kitab. Ya, nyan paténg nyan. Ar-Ra'du ayat 39, surat 13. Peue neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala? Neupeuhapus peue nyang Ia keuheundaki dan neupeuteutap apa yang Ia keuheundaki, dan di sisi-Nyalah terdapat Ummul Kitab, artinya Lauh Mahfuz. Nyan ka seuleusai jih seubeunarnya, tapi han jeuet seuleusai, bèk pike han jeuet lôn peugah laén lom. Masalah qada qadar Allah bak azali cit ka teutap. Itu nyoe kon sibok ngon pike qada qadar bak azali nyoe, nyan ka urusan tanyoe. Urusan tanyoe usaha ibadat nyang jroh, "Innal ladzina amanu wa amilus shalihat kanat lahum jannatul firdausi." Nyan tugaih tanyoe. Ya, peue nyang geuyue lé Allah tapeubuet. Peue nyang geutak, bék tapeubuet. Hasil terakhir itulah. Ya, miseue ta-useuha ka kaya, nyan takdi. Ta-useuha ka hék uroe malam beungoh seupôt seumayang, tan useuha sabe, useuha sabe hana seumayang. Óh lheueh reuloh lom takdi. Teuma nyan hanjeuet teuamat keunan. Sabab nyoe mandum na lôn tuléh di kafé jih, kafé sesat, apa? Di kafé sesat peue kheun nan teupeue. Pakon hana ka Islam, takdi. Peue na droe lagée nyan saboh teuk. Pakon hana neumeuiman, takdi. Jeuet meunan? Hanjeuet. Ya, sabab Allah geuhôi ureuëng geuyue meuiman. Bék mandum takdi. Pakon hana neujak beuet, ilôn takdi nan teupeue. Kacok peujapoh ka lé jih. Pakon ka éh bak ka beuet, takdi. Hana ka neumulang, takdi. Soe peugah nyan? Hai, takdi nyan hana geuyue pike bak tanyoe, nyan urusan Allah Taala. Urusan tanyoe ibadat peubuet nyang gét, "Ud'uni astajib lakum," ka meudoa kuteurimong, nyan urusan tanyoe. Ka peubuet nyang gét kubi syeuruga, ka peubuet nyang brok kubi neuraka. Ban. Jadi masalah jih bék sibok ngon tapike, nyan hak Allah jih. Ha, nyan meunyoe keusimpulan ka lheueh nyan. Ban bék neupike laén hana kuteupeu peugah, duek beugét. Ya, ban. Nyoe na lôn kutip dalam kitab-kitab. Ya, faqad amarallahu ibad bi syai'in wa nahahum anhu wa ja'alahum mukhtarina li af'alihim ghaira majburin 'alaiha bal hiya waqi'ah bi hasabi qudratihim wa iradatihim. Wallahu khalaqahum wa khalaqa qudratihim, yahdi man yasha' bi rahmatih wa yudillu, bahkan, wa yudillu man yasha' bi hikmatih, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Nyan Nabi jih. Nyan kaseb sebenarnya ureuëng malém mandum bék taboh reuti. Meuharôh taboh. Nyang malém bacut, nyang hana malém le. Bék pike malém. Ya kan. Allah memerintahkan untuk melakukan, nyoe deungoe beugét, bék enteuk neupeugah hana paih lôn, droe hana paih deungoe. Meunyoe hana meu'en lé cok uroe nyoe, nyoe cok uroe, cok uroe. Ha, meunyoe that tapeuleu'ép-leu'ép droe hana deungoe lé. Ipak ureuëng inong ka siteungoh jak pajoh bu nyoe. Hana jeuem tan. Sabab na nyang tugaih keunoe jak teungoh noe jak pajoh bu, ladôm jak meusolek, jak ngieng-ngieng ata nyoe, ngieng ata jéh keudroe. Mandum hana keubuet, nyang jeuet nyan. Ha, nyoe lagée tabeuet meuploh thon nyoe dumnoe ureuëng, han padeh. Lagée meuploh thon tabeuet, adat teungeut teujaga uroe nyoe. Allah memerintahkan kita untuk melakukan sesuatu. Nyan ingat, atau melarang, bék peubuet. Nyang geuyue, geupeurintah peubuet. Nyan tugaih tanyoe. Nyang larang bék. Dan kita dimintakan untuk memilih. Ya, tanpa paksaan. Nyan uneuen Ashabul Yamin. Nyoe Ashabul Shimal, bék piléh. Ashabul Yamin piléh nyang jroh-jroh. Nyan, hana geujak paksa geutanyoe lé Allah Taala. Allah memberikan hidayah kepada seseorang, satu, dan menutup pintu hidayahnya sesuai dengan iradah Allah Subhanahu wa Taala. Geubri hidayah, geutôb hidayah sesuai dengan iradah Allah. Peue na reuncana robah? Hana, teuma tameudoa talakée pat. Bak Lauh Mahfuz, jeuet geupeuhapus, jeuet geupeuteutap, teutapi deungon iradah keuheundak Droeneuh nyan cit. Bék pike nyoe ngon doa lôn geurobah. Doa pih taroh. Nyoe geurobah lé Allah Taala. Hana. Doa silakan. Nyan ibadah geutanyoe. Meulakée silakan. Ud'uni astajib lakum. Tapi beuneuteupeu nyang bahwa mandum nyan kana dalam azali Allah. Teuma jih bak Lauh Mahfuz nyang keu lagée nyan. Jeuet geurobah jeuet. Tapi kana gobnyan cit. Nyoe bék salah deungoe tu. Beh? Ha, oh, hana geurobah gobnyan cit, na geurobah gobnyan cit. Peue hinoe, peue hideh. Ya, sabab nyan mandum, "Innallaha fa'alul lima yurid." Geupeubuet peue nyang heuet. Dan hana geubri tanyong pakon meunoe, ya Allah. Allah geuyue peutanggung jaweueb bak tanyoe nyoe pakon meunoe. Jeulaih kan? Bèk tatanyong pakon meunoe ya Allah, pakon ureueng kaya, pakon ureueng gasien, pakon, bèk katanyong. Nyan nyang ka kubi ka peutanggong jaweueb gasien nyan, ka peutanggong jaweueb kaya nyan, ka peutanggong jaweueb ka peubuet nyan. Nyoe masalah. Kon nyoe Abi, nyoe kon neubantah. Baik lôn galak lôn bantah. Ya, jadi bèk tapeudaleh Allah Taala keudeh. Ya, ka, meunyoe meunan, Allah memberikan hidayah soe mantong, geutôp pintoe hidayah sesuai ngon iradah. Hamba Allah tidak boleh mempersoalkan, malah Allah lah yang meminta hamba untuk mempertanggungjawabkan amalan-amalannya. Meunyoe gèt, alhamdulillah, meunyoe brôk, yang dilakukan oleh hamba. Nyoe hana lôn baca matan lé, tangieng mantong keusimpulan. Ilôn lôn teupeue droen hai lé deungoe lé nyoe. Ya, adak ék meunan-meunan hana jeulaih cit. Ya. Saking pentingnya, ya, beriman kepada qadar, maka sebanyak apapun amalan saleh geutanyoe tidak diterima oleh Allah bila kita tidak beriman kepada qadar. Nah, nyan data kitab meutuléh. Cuma meunyoe lôn baca habéh nyoe pane posa teuh, kau teupeue hai neudeungoe. Ya, meunyoe mantong neupaksa droe, ha, hana peue cit. Ya, bangai ka. Bila geutanyoe hana tapeucaya lé keupada qadar nyan dak beuleu, ha, tapeubuet. Walau amakan misla jabalin Uhud man fi sabilillah, nyan tasaboh gunong Uhud tameuseudeukah bak Allah. Han geuteurimong meunyoe hana geutanyoe tameuiman keupada qadar. Nyan hadis sahih. Saboh gunong Uhud meunan tudum. Hai lôn hana tudum cit. Beuna han geuteurimong meunyoe hana tameuiman keupada qadar. Ha, paki, uma na Abu Keutapang opat. Nyan ka meuriyo ku baju ku peugah bah. Ha, mah hana peue enteuk nyang salah geupeujih lom, ya. Ya, ban, buka. Kemudian na lom kheun Ibnu Hajar Al-Asqalani wa ajma a'immatu as-salaf min ahlil Islam alal iman bil qadri khairi wa syarrih. Ha, nyoe inoe na geupeugah qaliluhu wa katsiruhu bi qada'illah wa qadrih. La yakunu syai'un illa bi iradatih. Ya. Jadi mandum-mandum hideh boh ubit sekecil apapun mandum dalam kudrah iradah Allah. Ya, walaupun sekecil apapun. Maka ilôn leupah beungèh lôn kheun keubeutulan nyoe, keubeutulan jih kon, berarti hana meuiman keudeh. Gadoh ngon peugah keubeutulan. Nyang hayeue lom keubeutulan nyan peurumoh ku. Ka kan buet, ye hideh ha. Ha, man di lôn kareuna kah, pukheun nyan maka rhot nyan gèt. Hana, mandum bak Allah. Bèk jak peugah nyoe jih, maka geutanyoe tasyukuri mantong. Nyoe na saboh nyang peureulèe lôn peugah u bagah, iman. Ya, ban. Oh lheueh nyan kufur, taat, maksiat, kulluha biqadaillah wa qadrih wa iradatih. Nyan pagi. Masalah iman, masalah kufur, masalah taat, masalah kulluha biqadaillah wa qadrih. Mandum nyan deungon, ya, ka geuteutapkan lé Allah, ka takdi Allah mandum-mandum nyan. Maka tacok keusimpulan, ya, bèk panyang that. Iman, kufur, taat, dan maksiat mandum-mandum nyan tidak terlepas dari qada qadar Allah. Hanya Allah rida kepada iman. Nyan deungoe. Galak geuh kepada iman, taat, serta dijanjikan ureueng taat nyang mukmin pahala kepadanya, nyan nyang tamumat. Namphong kan? Nyan nyang tamumat. Rida Allah kepada iman, kepada nyan nyang tamumat. Bèk gadoh tapike kiban bak kada, kiban jih kon urusan tanyoe. Ha, kada kadar nyan bèk balah geutanyoe, malaikat hana geuteupeue, nabi hana geuteupeue, kada kadar Allah bak ada, bak tadi hana geuteupeue. Ha. Bèk neupike ka geuteupeue lé malaikat, hana nyan. Nyan urusan Allah segala-galanya. Meumalaikat hana geuteupeue kada kadar bak azali. Meunabi hana geuteupeue. Nyoe teuh tanyoe jak pike jak peuhabéh watèe. Habéh ulèe neuh. Nyang kutakot singèt mandum singoh. Tanyoe kan nyan tugaih. Beramal, berikhtiar, berusaha. Nyan tugaih tanyoe. Oh, ukeue Allah geubri syurga. Nyan takai tugaih. Bèk lôn kadang bak kada, kadar hideh lam neuraka, soe peugah? Oh, na, tapi hana tatoe. Peubuet, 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 peubuet. Meunyoe gét, syeuruga. Nyan, man ka tapeubuet brok, ka tapeubuet brok, ka tapeubuet maksiet, dalem macam-macam. Peue cit han geuthak keudeh. Ya, jeulaih kan? Peue han jeulaih teuma peureulée bagah piôh droeneuh. Mandum ka tatuho. Ka. Ya, ban. Oh, tapeubuet taat, pahala geujok. Nyan tugaih geutanyoe, kon nyoe pike kada-kada sideh, nyan urusan droe keu Allah. Oh, maksiet serta geutanyoe macam geuazeueb geujok bagi peulaku. Ya, maka qada dan qadar nyoe rahasia Allah. Nabi, malaikat pun hana paham tentang rahasia Allah tersebut. Kiban Nabi nyoe meunan. Bagah neueu tapiôh ju. Tabak ié kusarah teubée keu umat-umat dipat. Nah, man geupeugah Nabi meunoe, bèk, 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 miseue awak kusarah teubée hana, enteuk ibilek jih beutôi. Bèk, lôn bi watèe keudroe bèh, lôn jok tanyoe ngon dua teuh. Teubak ilôn hana meulanya buet teungku. Na ladôm meulanya gob. Hana ilôn, leupah yo keu Allah Taala aku. Buka. Nyan, Allah mengancam kita untuk tidak ikut campur urusan qada qadar. Ha, pagi. Geuancam tanyoe, peue urusan jak campur qada qadar, peue urusan. Ya, geuancam tanyoe hanjeuet. Ya, man. Dan urusan qada, dan tidak boleh mengkaji terlalu detail. You understand the detail? Detail. Bahasa Inggris hana jeuet ngu. Don jeuet bahasa Inggris. Ya, man. Dan hana hanjeuet takaji terlalu detail tentang masalah qada qadar. Hanjeuet nunggu rahsia Allah nyan. Nyan hana tateupeue, lôn peugah meunoe, malaikat, nabi, mandum hana tateupeue, pula ulama-ulama. Nyang teupeue hanya droen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jeulaih? Aduh, meujeulaih, kheulih. Ka, orang kafir yang sesat, kali lôn peugah meunoe, selalu berpegang kepada qada dan qadar dalam hal tidak mau beriman. Pakon han kameuiman, ilôn ka lagèe nyoe teukeudi. Maikah pakon lagèe nyoe buet keureuloh sabé, ka lagèe nyoe teukeudi. Nyan ngon kafé nyan. Hanjeuet keubuet nunggu. Peue masalah Allah geuyue göt, dumpeue göt, peue jak peugah keudeh. Ya, ban. Kemudian, ya. Mereka berkata, ikheun, "Kami kafé adalah teukeudi Allah, bèk hana teupeue. Kamoe kafé teukeudi, kamoe Islam teukeudi, ya, memang nyoe. Tapi hanjeuet takheun meunan jih." Ya, ban. Allah cit geuyue nyang göt, nyang meuiman nyan. Ka lagèe nyoe geubi lé Allah geutanyoe. Sedangkan orang beriman juga, ureueng nyang mukmin, selalu berpegang kepada qada dan qadar dengan mengatakan, nyoe terakhir, kita diperintah oleh, ya, oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk berikhtiar. Ya, lakukan ikhtiar. Usaha maksimal. Hai, peubuet maksimal nyang göt, nyang jroh, nyang göt, nyang jroh. Nyang göt bèk ingat keu qada qadar. Kemudian hasilnya nanti itulah takdir Allah dan qada dari Allah Subhanahu wa Taala. Ya, ka, nyan ka jeuet 'oh nan. Meunyoe meunan di geutanyoe jinoe, tugaih lagèe geupeurintah lé Allah peubuet, geularang bèk peubuet. Hasil terakhir itulah takdir Allah, oh noe mantong adak neuyue lom pi bèk lé teungku. Ya, sabab, teungku sarah teubèe ka meuabah pat. Ya, ka meunan, leubeh kureueng lôn tuan lakèe meu'ah, le kureueng leubeh nin. Ya, ya, peue ka neupeumeu'ah. Adoe meugeuseuôt, bu, oleh kiban akai keuh. Ya, tameulakèe bak Allah, hasil muzakarah uroe nyoe, beujroh neubi lé Allah, beuna keusimpulan bak Allah, 'oh tawoe beujeuet taamal. Amin ya rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keubiasaan até meurumpok dua boh macam huköm ngon iman ngon Islam hék teuh. Artinya keupeurcayaan nyoe akai han teurimong nangko. Nyoe nyang hék nangko. Meunyoe dumpeue buet Tuhan, keupeue tajak mita? Han tamita salah, han tameuiman salah. Nyoe hék. Beubat dua pue bék salah nangko. Apa nyang ka neusampaikan lé Abi bunoe. Kalau demikian, manusia geutaklif deungon syariat, kon geutaklif ngon hakikat. Geutaklif ngon syariat. Terjadi itu adalah iradah. Ridha hana musti bak ujong iradah. Oleh karena nyan, pakon tapeugét kira-kira jih taibadat, pakon tamita sikin teudakoh. Nyang peuputôh Allah, tapi deuh jeuet putôh ngon sikin, bék kira-kira ngon nafah tapeuputôh nangko. Berhubung karena deuh jeuet putôh ngon sikin, maka tamita tanyoe teuneuk keu sikin, kon hana tapatéh Tuhan peuputôh. Jeuet tamong lam syeuruga ngon meuiman ngon amai saleh, maka tanyoe kon tapreh soe-soe syeuruga bak Tuhan. Sangkira neupeutamong syeuruga lé Tuhan kon ngon meuiman ngon amai saleh ngon grop-grop, grop-grop tapeugét nyang tamong lam syeuruga nangko. Inilah perbedaan kadar qada qadar dengan Allah syariat. Memang apa neupeugah Nabi, itulah tulisan. Ad-du'a'u wal kasbu la yadfa'ul qada wal qadar. Hai tulak, peue cit, walakin anna du'a wal kasba alamatun min alamatil qada wal qadar. Untuk neuteupeue ureuëng nyan kira-kira kaya apa neuteupeue? Bék beu-o, bék sulet, bék baroh. Nyan tanda keuneuk kaya. Dan neuteupeue ureuëng nyan soe syeuruga bakri, bék kafé, bék maksiet, ka habéh aman nangko. Neuteupeue soe-soe syeuruga barang kadub tinggi tidak mampu. Inilah kesimpulan yang disampaikan oleh Abi. Meunyoe meunan, geutanyoe kon geutaklif dengan hakikat, tapi kita taklif dengan syariat.